Dee tuk, we are blessed, ca kɔn puth. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn nyuɔth wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ti kɔn kɛ nɛy ti ci Western world nɛn. Ti kɔn kɛ nɛy bä ti ci rɛɛk nɛn. Ti kɔn kɛ tha̱a̱ŋ a bä ti kä raar rɛɛk nɛn. Ti kɔn kɛ panani ti ci tuar. Ti kɔn kɛ gɔ̱a̱r ti ci buɔ̱ŋni gɔ̱r. Ti kɔn kɛ kimni ti doctor ti tuɛt kɛ na. Ti kɔn kɛ nɛy ti kua̱r ti la bo̱o̱th bä ti ruac kɛ kɔn kɛ kumɛ. Ti kɔn kɛ naath ti ruac kɛ kɔn duël Kuɔth. Ti kɔn kɛ thulthani bä ti ruac kɛ kɔn rɛy wi̱i̱. Ti diaal ti ɛ luäk kɛnɛ cɛr kä ɣöö mi ci car. Bi rɔɔdu thiec, ɛŋu ca Kuoth däk kɛ jɛ mɔ? What is my contribution ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛŋu? Contribution ni kä society min ta̱a̱ thi̱n ɛŋu? Ɛŋu mi bä luäk naath min ci Kuoth ɛ ka̱m ala muc kä? So ŋäc kɔn ɛ ɛn raan ci our lives temporary, ca lar a Bible, tëkdan cärɛ kueyɛ, cärɛ ni kɛ ta̱a̱ rur la bä kä bɛ jiɛɛn, kä cärɛ kɛ thec ruɔ̱n wa̱a̱. Ci nɛy ti ŋuan mal liŋ ɛlɔ̱ŋ. Ca kulɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn in ci raan liŋ. Di Kuoth thiec ɛŋu go̱o̱r ŋu bä lat. Ti ji̱ ram ci Kuoth ɛ liŋ ɔ, ci Kuoth moc duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu di yi thiec inɛ ci Kuoth ɛ ka̱m mɛ bɛ la̱a̱t di di. Ku lar, for example, mi walɛ ci Kuoth ka̱m wä bi na ruac. Di Kuoth thiec ɛ ɣöö ruec ci ka̱m mɛ bä ruac na bɛ lɛ la̱a̱t di di. Bä nɛɛkä bä kɛ jakä bi lɔcdiɛn tɛɛth di. Dee raar ɔ thiec nɔnɔ mi ŋäc ji̱ Kuoth. But mi kui̱ ji̱ Kuoth, dɔ̱ŋ di lar wä kɛ nɛy ti cikɛ cieŋ jiäk. Bä nɛy ti ciɛ cieŋ jiäk bä kɛ revenge. Kä wa cut ɛ duŋ Kuɔth. Kua ɛ lar kɛ ɣöö kɔn banɛ cop di, kä diɛn cuɔp diɛn yɛ jiäk di. Tɛmɛ canɛ jɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ti kɛ ko̱ri ti ŋuan ti tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti la nɛy ti path dhɔru lakin li̱w kɛɛl. Ti kɛ nhial kiɛ nhial ti bɛ kiɛ kɛ pi̱w ti dak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ cia nɛn kä media mëë thaar ɣöö nɛnɛ kɛn ji̱ Dubai. Ci kɛn go̱r bikɛ nhial, bi nhial diam rɛy wecdiɛn. Cikɛ nhial, ci kɛn collect, ci kɛn collect. Mëë ci nhial ɛmɔ dɛm, cɛ dɛm kɛ dɛm di̱i̱t mi cɛ tec ti ŋuan cɛ kɛ bak. Cɛ rɛy ka̱m raar rɛy yiër ti ca dee luäŋ. Kä cɛ thɔr biɛl kɛn diaal cɛ kɛ naŋ. Cu kɛn wä jek ɣöö tuɔɔk kɛn lam mi gɔaa dhɛn cɛ kɛ wä tiam. Mi kɔn lɛ kɔn guic kä Western world, especially kä America, kä California, kɔn nɛn tëëkɛ kɛ mac mi ci rɔ tok rɛy ruɔɔk kä cɛ wec kɛɛliw cɛ bi naŋ. Kä cɛ tëk nɛɛni ti cop wɛl tëë wi̱c cɛ naŋ kä cɛ dhor ŋuan cɛ kɛ naŋ. Cɛ nɛn kä media lar jɛ nɛmɛ sign kɛɛl mi nyuɔth ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ni̱n ni jak. Kɛ ɣöö kɛn dhor ni waŋ kä California. A million of house, a million of dollars houses cikɛ waŋ kɛ minute kɛɛl. Lar jɛ nɔmɔ daa sign kɛɛl bä kä sign ni tin guic kɛn ɛnɛ tin ci Kuoth kɛ lar. Cɛ liŋ kä mɛn cɔal i̱ Bible ethics. Lar kɛn ɛnɛ sign ni ci tuɔɔk kä California. Dee ci sign kɛɛl kä sign ni ti ci Kuoth kɛ nyuɔ̱th naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee ci sign ni ci tuɔɔk kɛ nyɛc Noa. Kä dee ci sign ni tuɔɔk kɛ Sodom, mi waŋ Sodom and Gomorrah. Ku kɛn ɛ ti cɛ jɔɔc ɣöö riwdiɛn ka̱n Kuothdiɛn ka̱n la nhiam. Cikɛ nhɔk ni ɣöö dee raan liak ni rɔ, di liak ni ram mi ci dap, di liak ni kuääru, a ken Kuoth ken i̱ lat ɛ lɔc. Ci nɛy ti ŋuan ti car inɔnɔ daa ji̱ guic ɛmɔ. Kä dɔ̱ŋ ci ji̱ duɔ̱ɔ̱p in guic Kuoth ɛ jɛ. Min waŋ kä California. Ɛ bi ram mi dɔ̱ŋ ci lɛt kɛ run 100 kɛ run 20 kɛ run 50 kɛ ɣöö bɛ dhɔr ɛ la̱t. Bɛ waŋ cɛn kɛɛl kä bi duŋdu mi di̱i̱t mi ci lat kiɛ ca lat guur kiɛ guur dɔɔŋ. Kä bɛ riar kɛ jɛn thaak kɛɛl mɔ. So nɛmɛ ɛ message mi thok kɛ yɛn nɛy diaal tin gaat tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Amäni yɛn gaat tin te rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Ethiopia, kä South Sudan, kä Gambela. Ɛ ɣöö ti diaal ci Kuoth kɛ rialikä kɛ gua̱a̱thdiɛn. Kuoth cɛ rialikä ji̱n puɔ̱ny ji̱ raan ba ji̱ dap gua̱a̱mɛ. Ci ji̱ moc dhoru, bi ji̱ moc guur kɛn mɔɔr. Then ba ji̱ dap bi peace ni kɛ tukdɛ bia pi̱w. Bi lɛ jiɛɛr rɛy pi̱i̱ni bia raan. Bi lɛ cieŋ rɛy raar dädiɛn. Bi lɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛni ɣöö bi lɛ jɔɔc kɛ ɣöö di ram mëë ci lɛ rɔm, di yi lɛ ni rɔm. Tëkɛn cä nɛn rɛy wecdan. Ɛ ɣöö dee nɛ rɔ gɛr, dee nɛ rɔ gɛr di. Dee nɛ rɔdan gɛr di ala kɔn. Kä dee nɛ wecdan gɛr di, kä dee nɛ dhɔran gɛr di, kä dee nɛ kum ni te ruac kɔn kɛ gɛr di. Nɛ mi a jɛn the big challenge in cä nɛn tɛm. So rɛy runi ti 20 te ciwä. Ku kɔn diaal struggle wä dee nɛ kumɛ, dee nɛ jɛ jek kiɛ dee nɛ wä rɛy ŋäc ci ŋɔaani. Ci nɛy ti ŋuan gua̱a̱r kɛp lɔ̱ŋ bikɛ gua̱a̱r. Ci nɛy ti ŋuan wä dee kɛ bä ku dee raan duɔl mal jek. So rɛy runi ti thia̱k tini ci ti ŋuan ci Kuoth kɛ kam kɔn. Ci Kuoth kɔn lip gua̱a̱r mi rɔ̱ŋ. Ci Kuoth kɔn lip dup ti ŋuan canɛ wi̱i̱ ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n canɛ kɛ nɛn. Canɛ tin ca lat wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ canɛ kɛ nɛn. Canɛ wi̱i̱ ti lo̱n ɣöö la wi̱i̱ ji̱kiɛn ti ci Kuoth kam kɛ la ji̱kiɛn kä ca kam nɛy kɔ̱kiɛn ni te ji̱kiɛn thi̱n canɛ kɛ nɛn. Canɛ jɛ liŋ kä Bible. Yɛ liŋ ɛn kɛn ji̱ Israel bakɛ naŋ kä blessing land la Canaan. Mun Canaan inaŋ kä thi̱n ci mun mi thil na, mun mi te na. Ti ji̱ Palestine thi̱n. Duŋni wä ko kɛn kɛ Kuothdiɛn kɛn kɛn ŋɛth kä kɛn kɛn nhɔk kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw ca mundiɛn kam ni di ŋa̱c Kuoth. Pɛrɛ nɔ bä kä mun in kä America ŋäc kɔn America tëëkɛ ji̱ kɛ ti wal ti ti thi̱n cɔal Red Indi. Mëë tekɛ thi̱n kɛn kɛn gɔɔy ni nɛn. Mëë ca America ma ca discover kɛn iti pɛl pɛl di kɔn a discover. Ɣöö ci kɛn ɣöö guic mun mi gɔaa mi dee na tekɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Cuk struggle bä kuɛ ba nɛy dee te rɛy muɔ̱ɔ̱n America. Ba kɛ nyuɔ̱th wä ni nɛ dee wec dee a gɔaa mɛni mëë cu tekɛ civil war mi di rɛy wec mi. Cir mi guic kɔn mi ram la history a guic bɛ wä jek mi wam mi. The same to Australia. Australia mun in di car in ŋäc kɔn. But kɛn in di car di thin kɛn kɛn utilize. Kɛn kɛn cieŋ la bikɛ mi ca lar Bible guɔr mɛn mi cɛ ci Kuoth nɛy di kɔkiɛn ni ŋ ca kɛ kam mun mɔ. Kɔn in di Australia ŋäc kɔn in di la ji̱ muɔ̱ɔ̱n mɛn ni wal mɛ kɛn kɛ tik diɛn kɛ. Kɛ ŋot kɛ kɛ bi rɛy nyɛ tɛk kɛn wal. Ɔn mi ji̱ Kuoth kɔn naŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ canɛ jɛ nɛn banɛ wecdan kulɛ gɛɛri di. Wi̱i̱ tëë ca kɔn dap thi̱n banɛ kɛ gɛɛri di. Kɛl ila problem in banɛ lat ɛ ɣöö kɔn nɛy diaal in ci raan kuäär jek rɛy wec. Lam ni ja car i̱ kuäär ɛ duŋ wecdun. Ni mi ɛ advice kɛɛl kɛ yɛ kɛ kuäär ɛ jal. Kɛ kuäär in gida kɛ duŋ nɛɛni diaal bi go̱r interest wecdun bi na lɛ di kɛ idi. Duɔ̱k kɛl mi lat kɛ naakɛ bi tekɛ nhök kɛ naath. Bi tekɛ nhök kɛ ji̱ wecdun. Bi tekɛ nhök kɛ dhɔrun. Nɛmɔ kɛl mi dee ji̱ dhɔrun luäŋ lɛ di kɛ jɛ. Bi dɛɛk naath bi lo̱k, ci naath bi da̱a̱k. Ci rɔ bi liak bä kɛ thurbil mi ci duŋdu thurbil kumɛ kiɛ mac kumɛ. Bi rɔ jiäk i̱ ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni mi thilɛ luɔt. Bi ŋa̱c jɛ nɛmɛ ɛ duŋ kumɛ kä kumɛ ŋa kumɛ jɛn dhɔra. Rɛwdɛ tëëkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk rɛy dhɔaran na tek rik na rɔ nɛk ŋi̱i̱c na dee na rɔ nɛk ɛ guɛc dee na rɔ nɛk kɛ tëk. Tɔ̱tɔ̱ la ka riɛl kɛ kɛ la wa di̱n wec. Tɛm ji̱ kɔn min kä do̱r mi thil nath. Ci riɛk tuɔɔk i̱ yɔɔ cäŋ riɛk mi la̱t kɛ kueckɛ. Ba ram mi kui̱cɛ Ba wä mat thi̱n. Ba gɔɔy kä wi̱i̱ di̱n wi̱c ba kui̱c. Ko ni wi̱i̱ dan ni wi̱i̱ Nuɛɛri ni wal. La tuɔɔkɛ dee raan nyin näk, dee raan näk nyieth kä dee raan näk duer. Kɛn te diaal ti kɛn diaal la ka kuɛn ɣöö di̱n wi̱c. Western world in te kɔn thi̱n bä näk kɛ ro̱diɛn. Thi̱n nɛy ti nak naath kɛ wi̱c cikɛ yɔ̱ŋ, kɛ nɛy ti lun wä la̱t kɛ ti jiäk, kä nɛy tɔ̱ kuakɛ kɛp kɛ dueerkiɛn. Kɔn mi banɛ cop, banɛ ruac jiäk, banɛ jɛ päl, kä banɛ nhök, banɛ jɛ nööŋ. Rɛwdɛ mi tëë ram mi te raar, mi ci rɔ luäŋ cɛ te mi cɛ la̱t. Gɔaa wee kɔn banɛ jɛ luɔth, kä canɛ min te jɛ ci kɔn mi ŋa̱r kɛ jɛ. Wat kɔn ti ŋuan raar in te jiɛk lɔcdiɛn. Ku bi raan yio̱w wä la̱t ni gua̱a̱m mi ci kɔn nɛn, bɛ kɛ bi nööŋ nööŋ jɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ba muc mun mi ka̱n ŋa̱c ba rɛy di car run cɛ thuɔ̱k kɛ lɛni dee mun mɔ ba dɛk car. Bi ram mɔ mɛn cɛ la̱t kɛ run diaal ba baŋ. Bi lɔcdi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ car ɣöö ciɛ kɛn lɛ rɛy ciɛ man. Go̱o̱r ɣöö kɔn ji̱ kumɛ. Canɛ rɔ thieek kɛ nɛy ni ti̱ti̱diɛn kɛ kuak kɛn tɛɛ nɛy ti ŋuan mi la raan ɛ bar na rɔ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö mi ji̱n thieek rɔ kɛ ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r i̱ yɔ bɛ go̱o̱r ɣöö dee kɔn cam ni min te ji̱. An tɛmɛn ci wec cɛ thil development. Ti car ti cɛ bi nɛn guamɛ ti lat kɛ ni mëëdan ka̱n wä raar kä ŋot kɛ mɛn tɛ ka̱n ni la. Cä wä tekɛ run da̱ŋ wä raar ɛ jɛn run wäl yɛ lat kɛ ni thar kɛ jɛ ka̱n kɛ mɛn cɛ nɛn ka̱n ni lat kɛ ni run diaal. Kɔn can wä kä politic kɔn in lɛt kä kumɛ tëë ti go̱r wä bia adjust. Cuarɛ ram mi thil ŋäc mi thuɔ̱k cuarɛ jak wä bɛ ruec. Komi thil i̱ ŋäc mi thuɔ̱k kuɔ lar in tɛmɛ kɛn yio̱w tin ti kɛ kɔn in la la̱t kumɛ. Ti kɔn kɛ gɛthɛr min gɛt yio̱w ti ca ka̱m ral ɣöö ba car tin te rɛy ruɔm ni bakɛ la̱t. But te yio̱w bä ti dee lɛt car tin te rɛy wec. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thil yɛ car, thil yɛ development. Ala nɛy ti leny nak development wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in te kɛ nɛy ti lat kɛ car ti gɔw. Wi̱i̱ tin ci cop ko̱ŋ kɛ car ti gɔw. Tëëkɛ news mi cä nɛn kä Facebook ɣöö tëëkɛ project mi ca la̱t ji̱ China mi tëëkɛ 5 billion. Project mɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi la̱t kɛ rɛy pɛm ni ti di̱t ti luni ɣöö ala kubri kɛɛl, ala kɛɛl puɔ̱nydɛ. Kubri kɛɛl bɛrɛ lɔ̱ŋ. Ala ɣöö ciök rɛ. Project mɔ ikɛn la̱th kɛ run da̱ŋ dhieec kɛn ji̱ China kä ro̱diɛn. Car mi ca dee luɔ̱ŋ lɛ ni ra. So kɔn ko ci kɔn jɔɔc canɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ nɛn, canɛ jɛ nɛn kɛ Facebook, canɛ jɛ nɛn kɛ social media. Ci tha̱a̱ŋ kɔn ɛ wä nɛn gɔaa wä kɛn tin ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ mi cäŋ thil ni kɔn luaŋ di̱i̱t dee kɔn tha̱a̱ŋ nɛn lɛt. Tɛmɛ cɛ nɛn tëë li math mi lat a Gambɛl mi cɔal i̱ dup. Kä tëë dup ti ti thi̱n wal ikɛ run 10 year ago ti ka̱n mi lat ni kɛn tɛm. Ala wä mi jäl rɛy rɛ̈ɛ̈k in kula rɛk lɛl ŋuɛ̈ni wä mi jäl i̱ gua̱a̱th mi cia rɛk. Kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k cäŋ ni in thurbil cɛ jäl thi̱n a gua̱a̱th. Mi ci raan min kä kuäär raan ɣɔn ɛ ɣöödɛ nɛ cäŋ ci dee luäŋ kä jiɛk kä jɛ bɔ mɛ la riɛk kä kua̱r tin te thi̱n in tɛmɛ la raan ɛ busy kɛ lät nyin security kɛ. Ci wi̱dan ca ru ca ŋaŋ näk pan ca ŋaŋ nyɔk näk. Ti̱ti̱ ti̱ti̱ ci kɛn a naŋ nyam. Ŋäc kɔn ɛ lia̱a̱ tëë thi̱n ni wanɔ. Kumɛ go̱o̱r wä bi lat bi lat. Tëëkɛ nyin security ni thia̱k kukdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Cäŋɛ wecdan mɛ dee kɔn kɔk kɛ drone. Drone mi kuec muɔ̱ɔ̱n ɛ tɔr tëë yio̱w ti tɔr. Mi kuec muɔ̱ɔ̱n ɛ tɔr ɛ ba criminal dee kɛ kɛp ɛnan dee kɔk tëë yio̱w ti tɔr dee yɛn gaar raar thiec gaar raar ɛ cakɛ tɛ duɔ̱ɔ̱r. Security rɛy wec kä Gambɛl kiɛ wi̱i̱ kɔn ɛ tin ci security cɛ ti thi̱n. Tɔ dee yɛn ɛ luäk ɛ lat ɛ kɛ through cooperation. Dee drone kɔk mi thiak thiak mi kua monitor wec kɛ jɛ. Dee caari dee kɛ monitor dee jal wi̱i̱ thɔr biɛl in jal. Dee wec dee scan every day, every minute. Dee security dee rɔ yuɔth piny. Te diaal ci bä mi thilɛ cooperation. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɛ jek kɛ jek. Kä mi thilɛ ruac bä, thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɛ jek kɛ jek. Ci kuäär riɛk ɛ tɛth mi ci wä kuäär bi cu gaŋ ni rɔɔdu cikɛ ram mi kac kɛ la ciɛ guic ni ɣöö guic ni ɣöö go̱o̱r ɣöö ba kuäär naŋ ba puɔt piny bi cu te tɛɛr kɛ ni diaal ni luäk. Gua wä mi ci wä kuäär lɛlɛ duŋ na. kä ŋäcni jɛ bi jiɛn bi jiök kuäärɛ duŋdun go̱o̱rɛ cär diaal yɛn ram mi bi gaakɛ nhɔkɛ nhɔkɛ car. Cäŋ ram bi tëëdi nhɔkɛ car go̱o̱ŋ kuäärɛ jal. Min thil luɔt ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä bi mal jiɛn ɛ kuäär. Kɛ kuäär cärɛ kɛ kuän mi dhikɛ ruaadu la ya bɛ cɛ thil i̱ luɔt. Kɛ mi kui̱ ŋa̱c mi bi jiɛn mi thil gua̱a̱th. Bi rɔ kulɛ däk kɛ na di kä ŋäc ji̱ bi yi̱k jiɛn whether nhɔk in dee na kiɛ lo̱o̱k kɛ na bi yi̱k bɛ raar. Ɛ ɣöö gua̱a̱th tɔɔt in lun ɣöö ci la lat kɛ jɛ a ji̱ gɛ̈k kɛ ci mi gɔaa lat. So cu mi wee kɔn ɛ diaal in ci raan kuäär jiäk rɛy wee Gambɛl car in ci tuɔɔk kä New Land in ci jiääk. Car mɛ duŋdɛ yɛn ɛ kap bɛt jɛ dɛɛk gɔaa. Di yɛn ɛ kap bɛt jɛ dɛɛk gɔaa. Kun wecdan kɛ run dee ci wä thilɛ limath in te limath tɔɔt ci ben da̱a̱ duɔ̱ɔ̱p. Gaat kɔn in te raar tin ci raan go̱r bi duɔ̱ɔ̱r lat. Mɛn ni kä gɔaa ɣöö a raan ca duŋdɛ yɛ. Ji̱n raan bä mi ci rial jiäk kɛ ɣöö rial mi la riɛk mi ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ken i̱ car. A jɛl bi lat gua̱a̱th mi ken i̱ car. Bɛ cu pɛn piny ala baŋ. Tëë nɛy ti jiäk dup yio̱w tin jiäk raar jiäk ɛ dup ti go̱o̱l. Either di col ɛ company mi lɛ ti thi̱n yio̱w tɔ dee ka lam sam mi gɔaa kɛ yio̱w ti gɔw. Dɔ̱ŋ dee ka yio̱w ti gɔw ti dee lɛ cieŋ ben nuŋ gua̱a̱mɛ yɔ ci advice ci bä go̱r kɛ ɣöö thil i̱ connection kɛ ji̱ kumɛ go̱o̱r ji̱ kumɛ te dee gua̱a̱mɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn bä ci kɛn nhɔk bä bikɛ rom na then bi cu pek kɛ kak ila puɔr kɛ dämuɔɔr wal. Bi cu lat in duel in di̱i̱t in lät in kɛ million in diaal. Thil i̱ warɛgak kä kum. Run bi car bɛ däk ni. Ci mëë gɔaa yɛ dan ca ba. Go̱r ɔ banɛ tek cooperation. Ɛ wä dee bä te kɔn kɛ tiɛɛl. Di ji̱n in lät in mi gɔaa yɔ. Ca nhɔk bɛ cu te ram mi gɔaa nyi tëë mundɛ mi ci ka̱n. Mi kɔn guic kɔn mi ji̱n guic rɛɛk ɛn tɛ. Thilɛ mi gɔaa mi lat kɛ rɛy kä mi jiääk. Mi gɔaa lat jɛ rɛy kä mi gɔaa. Tëëkɛ tëc ci cäth nɛn mëë dan gua̱a̱m la tini duel mi tɔt tini yɔm mi ca jiɛc duel mi ba duel mi di̱i̱t la thin. Ɛnɔ. For example, grant mëë dan mi ram mi ŋäc ji̱ Gambɛl. Gua̱a̱m mëë dan military, wec nɛn ti ci dee nyi kɔn cieŋ thin. Ca kɔn jiɛŋ ji̱ SPLA mëë dan ko cikɛ nɛy ti la ji̱ Sudan juɔc thin. Ca lɛ bɛ ka̱n dee nyi. Cɛ la wec mi ti military bɛ thin. Mëë ca bi ŋuic ni ti tekɛ ŋi̱th ca wä gua̱a̱m cɛ rɔ lot kɛ dee te ni dee ni thi̱n dee la ni limath. Ca thop ɛ lɔr ɛn tɛmɛ mi ji̱n kuec yɛ ɛn grand point cɛ Gambɛl cɛ ciɛp cɛ rial kä gua̱a̱ cɛ jakä wec. Ci ta̱a̱ yɛ dan ila dual ina kɛ riet ɛn thok duël inan. Ɛn tɛmɛ lɛli dee guic ni ti gɔw thi̱n. So a sign of development mɔ kɛnɛ dee ci car mɔ ka̱m raar gua̱a̱mɛ ca dee gaŋ ca dee thop ni mɛc thi̱n ca dee rɔm ni mɛc thi̱n ba lat ti bat bat thi̱n ci mɛn ca kɛ lat kɛn tec tin gɔw rɔ kɔn. Cɛ wec cɛ gɛr. The same to pɛm lɛl ti guic Gambɛl piny pɛm nan ca wä laŋ ni luak Kuɔth thi̱n ni luak Kuɔth dan cɛ jiɛk kɛ Kuoth ba go̱o̱r kɔn du ni Kuoth cɛ go̱o̱r wee te wi̱i̱ pɛm ni lɔŋ. Mɛn dan dee laŋ ni security thi̱n mi bi wec bɛ kan kɛɛliw. Dee camera ni ti dee kɛ kɔk dee drone ni dee kɛ te wi̱i̱ mɛn dan kɛ ti dee Gambɛl kɛɛliw dee kɛn scan. Dee cuer diaal tin mac kɛ na dee kɛ guic. Kɛ technology cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ta̱a̱. Technology ci ben cɛ la very expensive. Ala drone ci kumɛ Gambɛl dee thɔl kɛ. Mɛn guic wec piny. Kä ɣöö bia bun na kɛ mɛc ni wi̱i̱ car ba. Ɛmi thiak thiak ni mɔ. Dee ɛn pɛmɛ guic Gambɛl piny ɔ dee cu thiaŋ kɛ microscope ni ti guic ni wec piny kä ɣöö dee security wec dee guic. Dee ram mi mac raan dee nɛn. Dee ram mi gɛr raan dee nɛn. Dee ram mi go̱o̱r ɣöö näk raan bä dee kɛt. Ɛnɔnɔ. Ti diaal ti di yɛn kɛ use ko technology wa nowadays ca kɛl. Min latkɛ kä US walɛ ba ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba nyɔk kɛ kän in tɛm. Min latkɛ kä Australia ba kän in tɛm. Ɛn drone ti kui̱ ɛn lɛ guic tɔ̱tɔ̱ latkɛ tɔ̱ni. Yɛn ŋä ni kɛ ɣɔk. Ala ɣɔk ku bikɛ jaw ru bi cu lɔ control kɛ guic kɛ. Mi tëë ram mi jäl kɛ kɛɛl. Kä mi tëë ley bi nɛn in wa ti thi̱n dueelu guic ɣɔk ku jäl kɛ. Yɛn ŋä ni kɛ ɣɔk thɔŋ mi. Rɛy wi̱n ti ci cop. Kä wecdan bi ca dee yien ɣɔk ɔ jɛ dee kɔn yien bä kɔn nath kɔn nɛ kɔr kɔr. Then dee kɔn cu luar dee criminal cu dak ram mi ci criminal. Kɔn te bal wi̱c juŋni ji̱ la ram nɛk ran. Kä mi te kɔn kɛ scan mi ku wecdan guic piny. Wi̱i̱ pa̱a̱m mi te piny mɛ guic wecdan piny. Dee cua ŋa̱c kɛn jɛ thurɛ dee jɛ nɛ dee ka̱n thurɛ dee raan kɛn direction jɛ wä thi̱n. Dee na cu jal kɛ thurɛ raan mi guic kɛ. Dee criminal dee kɛ reduce, dee kɛ road dee reduce. Dee wec dee a tekɛ mal. So dee di mani te latkɛ cikɛ ti gɔw kɛ mi la raan ɛ ŋak cɛn ɛ go̱r. Ni mi dee ŋa̱cni jɛ ram mi kɛnɛ ni lar bunyɛ kɛnɛ rɔ ni gɛr, kɛnɛ ni Bethel kɛnɛ rɔ ni gɛr. Mi ti kɔn kɛnɛ di kɛnɛ rɔ ni gɛr dee kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ gua̱a̱th dee kɛ rɔ gɛr dee kɛ cop. Kɛ ɣöö mi ji̱n cam mi mɛn gaa kɛnɛ buɔ̱ny la wacɛ. Mi cam mi cɛ buɔ̱ny bi ji̱ kɛ tɔŋ. Mi ɛ ram mi kɛn ŋi̱eth ɛ rɔ ni gɛr la ja nyuɔ̱th kɛ ŋuɔ̱t. Kä ŋuɔ̱t nyuɔ̱th jɛ jɛ di. Cien tɛmɛ kɔn ŋɛc diaal tëë do̱r leny kɔn kɛ pɛl, do̱r mɔ cäŋ ci raan raan näk cɛ lar. But tëë mi leny lɛl do̱r mɔ leny kɛ pɛl mi cuali security scanning. La kɛn drone tɔtɔn mi cakɛ la rɛy wec dee kɛn wec scan ni cäŋ. Kä cikɛ bɛt jɛ dɛ 1 million dee naŋ kä ŋa̱t kä region kä kukɛ la million di naŋ kɛ thɛth thandɛ. So ti ji̱ ti gɔaa wec dee kɔn rialikä. Kɛ ɣöö dee security dee a gɔaa dee ni rɔ luäk kɛ technology, dee technology dee cuɛr kɔn dee kɛ kɛp. Dee kɛ kɛp kɛ scan, dee kɛ scan dee raan thuɔr kɛ ba ŋa̱c thurä dee ba ka̱n ɛ ji̱ security ba go̱o̱r puɔ̱ny ni ram. Ti ci ti kɛn dee thuk ko ta̱a̱ cɛn tɛ nɛn kä Gambɛl. Thilɛ cuɔk te ni corruption thin. Corruption thil wala na naŋ thin thilɛ lot. Gɔaa ni rap lɛ tec kä ram mi cam car lɛ jɛ ji̱i̱dɛ. Kä ram mi cam tec lɛ jɛ ji̱i̱dɛ ko ji̱n bi li̱w. Ba tec di lat di kɛ lɔ jek kɛ gaat ku. Car di lat di lɔ jek kɛ gaat ku ɛ jɛ la future. But min cam mi ci future thilɛ gua̱n naŋ a ji̱ thin is wee kɛl. Ku bi mi̱th ɛ tɛk bi mi̱th nyɔk run they all gone kä li̱w bɔ kä cikɛ bi tim min ɣöö ŋak tëë jɛ cam thar kä jɛ mɛ ca ku nyɔk kani. But mi ci duel mi ci lat mi ci car ci lat. Cäŋ ci lɛ li̱w ba wä ŋak, ŋak jɛ ni lɛ car mi. Ŋak jɛ ni lɛ duɔ̱ɔ̱p mi. Cäŋ ni Gambɛl ɛn tɛ car kɛ thil kɛ ciöt. Ma di jɛ na invite ni ti tek cär ti gɔw. Ko dee car di kɛ mo ciöt. Ni ciöt bä car dee lɛ wä ni wam nan kɛn dee ci kɔr ruac ni wal. Dee kɛ use dee ciöt kin use ko dee kɛ lath kä car. Ko mi ci kɔn ni dee ci kɔr ruac kä ci liw ci kɔn kɛ tim mɛn ni kɔn bä ca kɔn bä tim. Mi cäŋ ti kä kuäär mi ci ram ëë ci li̱w kä kuäär kiɛ ram mi ci wä nhiam mi ci bi tim kä ci bi liak mɛni ji̱n bä mi wi̱i̱ jiɛn run ca bi liak. Gɔaa ni wä tuɔk ni kä nɛy ti ci wä bia kä nyuɔth wä ŋak ci mi gɔaa lat, ŋak ci mi gɔaa lat, ŋak ci mi gɔaa lat. Then mɛni ji̱n bä ba bi lat ci mi gɔaa lat. Mi ji̱n ŋak ëëdan cɛ jiɛɛk cɛ dhɔr a cuɔt piny cɛ ŋu lɛl mɛni ji̱n bä run tëë ci lat. Ba bi lat ni ci jiɛɛk bä ci dhɔr run cuɔt piny cɛ ŋu lɛl. A revenge to revenge, then your work done is zero. Guani banɛ acknowledge. Gambɛlɛ di mɔ car, car di mɔ ciöt. Thil di car mi te ciöt in ta̱a̱ Gambɛl. Ɛnɔnɔ.